Shalom. Tapara di maruhatta martang yang nahuhom mahita. Tapuji matuhatta marede mahita. Hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di purbadia, na tumopa langit dohot tanoon.
Amin. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong. Natamado ibana dinat dinagihon na torop anak tuhasangapon. Padenggaton sun iduk ni hanguluan nasida. Marhite-hite haporsuhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon. Nunga ditatap ho hami bang somon. Aidang majua ho mangalehon anakmu na sasaday. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon. Dohot siak ni bagi. Sahat rodi hau na pinarsilang. Sa tupahi hami marhite-hite asini roham. Asa margugo hami jala marbenget ni roha. Songon anak kaholongan ni rohami. Diakka sita onon. Asa marsangak guarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi porbadia, marhite-hite hami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari ma ulahamu nasa siulamu. Alayang guari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dinaonom ari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen nadi pasu-pasu debata Jehovah. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang tois rohatta. Diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta. Tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna martangiang mahita mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata
Sai pergugui mahami, mangulahon na hopat pati mi. Amen. Dan jumpa hianat orang ini, pertanyaan di dalam natu sundoi, manite sakat na pikiran nai, adunan Tuhan dapat satai. Dungonya rohani mayo sami, urangani dame dona rohami, dungonya taboan mangelek maho, Hosea di Yesus Tuhan tamaho. Tatopoti madosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naswatu dosan jala amanami. Hujau hami doguarmu nabadiai. Ala na targugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Namanaik tubanua gijang doho mangudihon hami. Asima roham dihami. Sai patotong ma dihami roha hamulateo tuho. O todi purbadia. Pangapul dinamarsak roha. Pamalum masa luhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho alidi bata, ama, anak dohot tondi purbadia. Amen. Tabegema hata bagabaga ni debata taringot tu hasesani dosata. Roma hamutuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Nang perara dosamu Ias tibai mudamu, na perara dosamu, ias tibai mudamu, na daptas ona sumba, sonita
Tajahama hatani debata epistel turpuk ni ariminggon tarsurat di pasalmen sia pulusia ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama margati sore. Puji-pujian tu Jehovah. Jehovah do raja akahitirma akabangso marhabang sahon herubim ibana humutalma tanoon. Pujion nasida masugut guarmu natibul jalan nasokal nabadia do ibana. Patibul hamu majahuba debatattai jala marsinggang mahamu tu jolo ni sidege-dege yang nipatna nabadia do ibana. Di bagasan obun na marsi jongjong ibana makatai tu nasida. Diradoti nasida do akka panidangyon nai dohot patikna nilehon nai tu nasida. Sai patibul hamuma jahuba debatattai jala marsinggang mahamu di dolokna nabadiai ay nabadia do jahuba debatattai ido sahatna. Martua duakka na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Dakon ma haporsiautai songon na hinatidakon idongata sa haporseaon di sadok portibion rapma hitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu naso hatudusan natumu palangi dohutan. Au porsea di Yesus Kristus
anak ni dipataja huba na sasadai, imana tinubuhon misi Maria, nagabi-gabi serto di purbadia, at dorang suhabuluhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na matarpajal do iba na dihaw pinarsilang, na tuat tubo na turun di tanong, na mulak mangulu di ari patulubo, na manay surugo, lahundul tu siam ni dipataja huba, amanai pargugu na suhatulusani, disima iba na pemamulak sogo tutanon, mangumihal na mangulu dohot na mate. Au persea di ton di purbadia, jeladong sadahuria na badia, huria atau panihalak Kristen akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging hal ng mate, dohot dihamuluan na surasuda. Amin. tabege titing masa di huriatta. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Februari 2020. Naparjolo goar doho topik minggu. Goar ni mingguta sadarion minggu estomihi. Topik minggu Yesus Raja Nasangap Nabadia.
paduahon titing parbagason, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Wahidin Boy Gideon Marsis Sirait, anak ni Amata, Doktrandus S. Sirait, Tubuni Inata R. Boru Marpaung, ruas ni GPIB Karisma Jakarta Selatan, Dohot Orwana, Ria Anggreni Boru Marbun, Boru Niamata Anggiat Mangasa Marbun, Tubuni Inata Neti Boru Sidabutar, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Uki. Pamasu-masuon di hari Jumat, 3 Maret 2020 di Gereja GPIB Karisma Jakarta Selatan. Napatuluhon pertanyaan sektor live streaming. Di hari Kamis 23 Februari 2020 patu paun ni huriatado pertanyaan secara live streaming maringanan di gedung utama gereja masuk jam 10.30 WIB. Disosoi matu parhalado ruas paduan suara Immanuel, paduan suara Eklesia, asaro maddohoti partanyangani. Napaupaton parguru malua khusus. Di patupa huriatta do pendaftaran parguru malua khusus di bulan Februari 2020 khusus turuas naung marumur 20 tahun tugijang, turuas naso ruas ni HKBP Sutoyo asa dibuan surat pengantar sian gereja Harorwana. Palimahon jadwal pertanyaan sektor. Jadwal pertanyaan sektor di bagas ni ruas mulai bulan Maret 2020 songonon ma partordingna. Setiap minggu pertama di sektor Gang Opak 5, sektor Mayasari, sektor Warung Sawo, sektor Cipinang Bali, dohot sektor Pondok Gede. Setiap minggu kedua di sektor Warung Gudeg, sektor Kapung Baru, sektor Makassar, sektor Uki, dohot sektor Perumpung Timur. Setiap minggu ketiga di sektor Perdatam, sektor Cipinang Asam, sektor SMA SMEA, sektor Kalibata, dohot sektor Jati Bening. Setiap minggu paupaton di sektor Condet, sektor Penas, sektor Halim, sektor Perumpung Barat, dohot sektor Pondok Bambu, Pondok Kelapa. Setiap minggu palimahon di gereja secara live streaming. Di hari Jumat, manangna setiap hari Jumat, setiap bulanna sektor Cibubur dohot parserahan. Na paunopon sumbangan. Di jalo sumbangan sian Binsar Sianipar, sektor Perdatam. Bunga altar Minggu 10 Februari 2020 hamulateon di ulang tahun napa 14 tahun. Laho pasikopon titingon boima tajaha di titing cetak. Songonima sahat ni titing di minggutta sadarion.
Taparadi maruhatta pasahaton peliatta maridi mahita. Yesus Kristus Hijo Raja, pinabangkit ni amanah, mangkongkongin sa surga, mangkongkongin sa surga, jalan sa Olan Yesus tutudosna, Engkau amanahi, aku amanahi. Nasomereng abangsana, somarujung doa
Dameni debata na sumurung sian saduhut naroha. Ima namangaramoti ate-ate dohut pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani debata mamakulingi hita di minggu sedarion. Ima natar surat di surat na paduahon na sinurat ni Apostel Petrus bidusada mamuka sian ayat 10 rodi ayat 20 sada songonoma tersurat di si aidada hui hutok kami akaturi-turian napi nikir ni nabisuk dina hupabotoho kami tuhamu hagugun dohot haroroni tu hatta Yesus Kristus tung di ida mata nami do hato ngamon naik ai di jalo do hamuliaon dohot hasangapon siad debata ama dina masa tu ibana siak kasangapon nato ngami suaraon oddo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana. Ima suara na hubige hami rosian banua gijangi ujurap hami do hotibana di duluk nabadiei. Jadi lam hot matong hata panuri rangoni di hami jalatama marsitio patusi mahamu songon na tupalito namar sinodang di inganan na hulum pai matarida siulu balangari i jalabicar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna omma perjulu botohamu dang dapot hatorangan ninasa panurirangon natar surat anggo sian rohani jolma aidang dung sian tahini jolma harorowan ni panurirangon alai ditogihon ni toddi porbadia do ubain namar suara akka jolma disuruh debata ima nagabe sahana nagabe songon topik minggu di hita ima Yesus Raja nasangap Yesus Sang Raja yang maha mulia. Di tonga-tonga ni partikiat tahun manang bui tadok era informatikaon. Sada era sada masa matsai hatop do dapat tita kabarita. Akabarita masa dada holang na humaliak hita manang berita di tonga-tonga ni bangsot ta alebui di tong hatop berita naro sial negara na asing manang benua na asing di sadok portibion alai di tonga-tonga ni berita na matsai hatopi adong do hinarikot niaka hajol maun untuk memahami apakah berita ini benar atau tidak. Tikos do beritai manangidang. Aidora buasa gudang akka naniguaran na berita hoax nuaing. Nabui sapi manigai persauran. Bui manigai hubungan antar negara. Ali terlumubi boy do manigay ng partod diyope. Di hinagurang niyaka berita nang marhiti akka social media. Na tapadu-padu ganup jala hampir sudido na hitaran waing memiliki i. Alani macarikot do di bagasan ni naniguaran na filter. Badu hitan waing membedakan berita benar atau tidak benar.
Jala boido dohonon sada berita na diberitahon molo holat sehari do diberitahon molo berita na sotikos doi boido tormurahita menganggapi adalah sebuah berita hoax. Ali persoalan nan waing boido mula hulak diberitahon akka berita-berita hoax terus sehingga menjadi sebuah kebenaran. Gabi sebuah habitus. Gabi kebiasaan ningulu nihita hajol maun. Oman waing sada hal tantangan nama seburat tadupi di tonga-tonga ni partikiat tan waing. Yau pihadu wadupi songono tikir remaja au di hutan nami. Au ma di patupan na patupahon saya situ tono berita non di baima pembatas di onadon di bain rupani. Jala di berita homma di bagasa non waing bagasa tedaun adung 2 uluni horbo. Horbo 2 uluna. Jala odo berita na tarsar. Jeham yak kerim aja penasaran. Waduh tutuan. Jala ganuk masuk di bab pitu baru haruar tu ujungan. Jadi si patah dak pajupang pitu masuk do pitu haruar. Masuk senon sini junga dudo. Tu dalana do kaluar ibana. Penasaran do hami. Jala manggarar ma huingok do pe 10 rupiah. Getep nakel lengi 10 rupiah harga 10 rupiah mak. Setiap masuk di pitu non pinalem ibuti masuk pinereng. Hape ibu tohamu do aha di bagasan. Tohora dong di si horbo 2 uluna alai naijai do siak kulit. Pada umum maalani kecewa niba dang oli ba madok tudongan tohoro manangidang. Torlau di ba ni anak sak ironi sugu niro harupani laslau mi ba soni. Hape jolma meradu antri neng masuk di bagasan. Holan naik pemberitaan taringuk tu adong horbo 2 uluna ninda rupani. Imana julu berita sepamangat tu pamangan. Puido mengecewakan, puido gabi mabain gabi hasisiga deh di tonga-tonga ni hangu 2 tahun. Alani di hamu kadong asaha porsiaon, bahasa tahatai nakingan berita nasotikkosi. Ido napinatikos ni Apostel Petrus diturpukon. Aong berita adok perpoda haliluon na manggugai haporsiaon ni halak Kristen na perjelui. Gabi ganggu haporsiaon na sida majakon Jesus Kristus Tuhan na gabi haluaon. Jalan arode mana musyepa 2 halihon. Omma naniguaran na aka kelompok gnostik. Ajaran gnostisisme. Di besian ajaran Indonesia na sangat bertolak belakang dohot hatani debata, dohot berita nauli nang bidarita honnya ka aposteli, perjulu yaitu menyangkal karya Allah di bumi. Lapatan nadak toho adong karya ni debata tu hajol maun. Karena Allah itu adalah roh, itu di luar nalar daripada manusia, kira-kira begitu. Las ihu manusia bahwa mereka menyangkal tentang karya keselamatan yang dibawa oleh Tuhan Yesus. Itu diturpukton. Dak toho Yesus si palua. Dak toho Yesus Tuhan. Tidak mungkin yang menjadi manusia ajaran nasida madok tubuh ini adalah penuh dengan dosa. Padahal Tuhan itu adalah roh. Tidak mungkin yang kudus berada di dalam tubuh yang naso bedia. Kira-kira begitu. Ya tidak mungkin Tuhan itu adalah Allah yang telah menjadi manusia. Alanido ubay diban Apostel Petrus suratna na pedua honon namon meluruskan akka pangatusion akka
akka haliluon nong masa di pangatusyo gabi tubuh masukut-cukun ay wado tutu tikos doro Jesusi padua halihon tohodo Jesusi Tuhan tohodo Jesusi mabuak kaluao tuhita anggo-anggo basa pula gabi halak Kristen hita basa ikon mangul ihutonot taibana alanido di tengah-tengah ni trupukon diluruskan oleh Petrus unang lilu pakaporsion na sida. Nang tabereng persoalanon apakah sudah selesai hanya ketika pada abad mula-mula? Daun. Saha tu sedarion. Tetap dapat berkembang ajaran yang mau menolak Yesus adalah Tuhan. Mau mencoba mendongkel tahta Yesus itu dia adalah raja. Songonanidok ni topik minggutta. Yesus sang raja yang maha mulia. Yesus raja na sangap jalan dia. Marhiti nang akka ajaran-ajaran ni keyakinan nasing. Sona hodok nakingan melalui ke media sosial. Juga ini kita dipengaruhi. Dak toho Tuhan. Mulu Tuhan dia buasa mati. Mulu Tuhan dia buasa dipersilakon. Mulu Tuhan dia buasa songonon. Yang bisa sangat mengganggu apalagi ke generasi kita. Jele tua kapar guru melua pe ni tekat todon rupani. Bagaimana mereka untuk tidak terpengaruh oleh bentuk berita-berita yang seperti ini. Lapatan dakola di abad na parjului mason. Dakola di Kristen mula-mula sampai pada hari ini. Alanido menurut penelitian ni Namargoar sada si David Veles. Dan akhirnya dia juga menuliskan satu buku yang berjudul Mendongkel Tahta Yesus. Ala menguton pengamatan nibana nungalam gudang berkembang bahkan para teolog yang mengembangkan juga seakan-akan Yesus itu bukan Tuhan. Dia hanyalah orang yang istimewa. Dia hanyalah memiliki hal-hal yang luar biasa. Bahkan mula pangatusian nuaing memiliki supranatural. Nabui pamelum namar sahid. Nabui gabi mamereng. Sada halak natuna netra. Halak napapang gabi merdalan. Bahkan namati gabi mangulu. Nang merpuluh-puluh tahun iba namar sahid. Gabi malum siap prasahiton na. Mulakan na nila ni Yesus diakui. Diakui dunia niulan Yesus. Alai bui dohonota bahwa berita nani berita honna sidei adalah iman nani guaranna Injil tanpa Kristus. Injil tanpa Kristus. Tohodo di lohonibana kata dahalonganga toho. Tohodo di mana merdala di sisi nyaik toho semua itu diakui. Tapi Yesus bukanlah Tuhan. Akhirnya ketuhanan Yesus itu menjadi kabur. Menjadi sesuatu yang diragukan. Bulu tubuh itu pikiran nih. Hala Kristepe. Itu hodo itu Yesus Tuhan. Tohodo itu ibana sibuah keluaun. Tohodo ibana itu HP ganuk minggu ta hati dakon. Diponggol pedua honi hata hapor sioktai. Narodo ibana muse. Menghumi. Halak na mangulu. Doho na mate. Ini tak hati dakon, nakipita hati dakon deh. Tapi terkadang bisa mabain nguluni jolma mengalami ade gangguan-gangguan pengaruh ni pikiran ni hajol malas hera songonido nang dia na parjului. Ne dia do pihak halak Kristen. Hape akka Kristen naposodo pinasida masih Kristen muda. Belum begitu mendalam ade. Hape lam tutik kinuaing Buido honota, buido gudang akka pengaruh bentuk-bentuk ajaran. Doh taka pikiran dah berkembang. Di tonga-tonga itu kitaon, pui mempengaruhi tong namargoar ujahani hapor siapa. Sehingga kita meragukan apakah Yesus itu adalah Tuhan. Ale porsia doau akka ujahan manang halak Kristen nok tugu hapor siauna dang murai di pelidak-lidak ragam ni akka puda.
Dipalidak-lidak akka berita-berita na berkembang nuaing. Ido nani suarahon ni si Petrus dison dengan tegas mengatakan, akulah saksinya. Dibereng si malolok kudo. Rap duau dohot ibana. Ido digobar honi mana naking di tonga-tonga ni turpuk tahun. Dido di si ay 10 pito ay di jalur hamuliau dohot hasangapos siya di bata ama. Dinama satu ibana siya kasangapon natongami suaron. Odo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana. Sadi hari don. Molo tajaha di Matius 10 pito. Ima dina ditugiho Jesus tulu sisianna, termasuk masih Petrus. Itu sada dulu. Di sima Jesus gabe mulia. Di dok bahasa teologinya mengalami transfigurasi. Perubahan. Natsainal-nal sangat luar biasa. Jadi dibering makatai dohot si Elia dohot si Musa. Diduluhi. Jala Roma suara si surgo iman dok naking odo anak haholongan ni rohaku. Naneng dohonon na disiro panisi Petrus adalah saksi mata. Di kasus na belakangan on masalah kasus hukum macai tredo istilah justice collaboration. Lapatan na meluruskan berita yang manang sada perkara nong lari asatikos nasasitonga merdalan uhum ikonadonggo na menyaksihon nasasitonga. Jemut juga di persoalan hukum merupani anggo Petrus dison adalah justice collaboration de mala dison. Napati kotson akka pemahaman na mengaliluhon nguluni jolma hati hai. Alani marhideido nakingan si Petrus dengan tegas mengatakan akulah saksina. Au mamana mereng mengadubi. Alidak kolani takas sudah tahu Petrus mengikut terus sepanjang hidupnya. Saat tu Yesus na dipersilakon nak pehade mana menyangkal. Jadi mana menyangkal. Napa dua hot dirina. Alai saat tu silang ni Kristusi hok do ibada. Bahkan hehe Yesus yang namade Petrus juga saksi. Nalau ibada tu kuburan di Yesus. Dung dipabuah si Maria Magdalena. Tromel lujung di mana lau. Tohodot itu nanidok ni si Maria Magdalena nokehe Yesus yang namati lau di bana disi dan dia saksikan holan sapuk ni Yesus nama kain kafan ya itu yang tertinggal di dalam kuburan Yesus dang disibe. Artinya Petrus adalah saksi mata dari semua kisah yang terjadi kepada Yesus. Lapatanna asa unang diragukan aha nabi naritahon nate aha nabi naritahon itu yang dipertegas. Nani pastihon lapatanna bohado ngulunya kana porsea. Ide benda di ibana bahwa berita akka naung disuarahon song naik 10 nimi. Ada huhuto kami akka turi-turian na pinikirni na bisuk dina huboto paboto kami to hamu hagugodo tarori to hatta Yesus Kristus tung di ida mata nami do hato ngamon nai. Artinya berita tentang Yesus itu bukan cerita isapan jempol. Bukan berita isapan jempol. Dan turi-turian. Dapat betul turi-turian halak Batak kate. Anggo turi-turian di halak Batak prinsip na songonodo. Baliga ma binaligahon babarita ma binaritahon. Soal benar itu cerita itu dan gabi persoalan di mana? Ali baliga binaligahon babah. Barita binaritahon. Apakah dia sanggup untuk membuktikan cerita itu? Dan jadi persoalan. Ali dia akan selalu mengatakan baliga binaligahon barita binaritahon. Muncul manusia cerita arongoi marga utasui na julu babay menulis susada buku. Buku ninna tu ninna. Isinya adalah katuri-turian. Termasuk 2 ilustrasi jamita. Ali ninna tu ninna. Jadi maksud ni bana buasa di do ibana ninna tu ninna. Bana ninna halak dobah bagi husuraton. At juga di sinukku ni bana sampai di mana kebenaran ninna ni dok mon?
Ya, beninna. Ninna tu ninna. Jadi sehingga tidak tahu apa kebenarannya. Ala yang gue berita taringot tu Yesus songon nani hatahon ni apostoli adalah sebuah kebenaran yang mutlak. Songon nani si Petrus, hamima saksi, kamilah saksi hidup. Ala nido songon natadok nakingan di julu, di partikiat tenan masih membutuhkan filter, menerima bentuk-bentuk pemberitaan. Taringot tu berita naulii di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut dan waing. Asa berita natajalawi asa gabi berita natikos. Apa filternya? Filter kita hanya satu, yaitu iman kita. Marhiti sian hatani debata. Idu nabui. Akka berita namasa di humalia kita pe membutuhkan filter yang seperti itu. Tanya nurani kita, apakah itu berita benar atau tidak? Asaunak pasti dohotok kita menyebarkan berita bohong. Apalagi alani murana makirim nuaing kulana dong berita. Olah muse kita makirim. Tu grup muse, habis grupi 200 salak, tertebe 200 salak. Nama jalu berita na sotikos. Alani hati-hati kita, hati-hati. Nak petaring tu ubati dokko ni. Oh boy do mengubati songono ni, terdiser budi kan. Tapi belum tentu. Aidang menelu penelitian dobe, tang dobe. Ali termurado, molo dia lako, bulungnya terjauh. Pitu lebar pe, wah tergawe sehat maho, mago kolesterol mo dia do, terhatok diberi daun. Mago dia nak kolesterol dibayar bulungnya terjauh inna rupani. Tapi belum tentu ada kebenarannya gitu. Sadar tidaknya kita, sosmed kita itu membawa kita juga menjadi orang pembohong juga gitu. Penyebar berita hoax, akka berita nasotikos sate. Jadi unang gabi terjadi di hita rupani ommak nani dok ni halak batak. Aunak perberita susuk kunok ko inna. Omma ni rak berita susuk perberita susuk kunon. Amar ceritai bana tu ada berita. Songono ong nama si sapang cuan sana. Jadi sukuma rupa nilandasan na ay baru tikos ni horo ay isi mak babho na bayi mak ni mana bupiti bayi mai isi mandoki benin na ni nakadongani na ay diguria beburu songoni ni nakadongani maaf mali kita perhalado be ni naruasi na duk sinukun isi ruasi benin na saya dolak nih sampai di mana kebenarannya. Kita tidak menelitinya. Nah, hudok di si zaman yang sangat meracuni kehidupan pikiran hati manusia tentang berita-berita yang seperti ini. Mana jorbut nuaing. Akhirnya menjadi ada logika terbalik. Terkadang menjadi logika terbalik jolma. Muncul berita kena spektakuler. Berita spektakuler mah. Suadok pe dibuat menang naha. Alio di sini berita kurung, wah hebat tiad doi bano, wah kena. Alani malona musimat cari tahu natong kan, songon malu bahasa ni hutan ami merbiduak kiba ni mana, merbiduak mat cari tahu. Nah hebat, ada bain natong. Betul yakin jolma hebat, tapi nak hebat saya sitong nggak, biasa-biasa aja gitu loh, ya. Ale cara memberitahu spektakuler sehingga ide tadok naking bui do gabe berubah. Logika terbalik tadi, kebenaran menjadi sesuatu yang tidak benar. Alih bodoh tidak benar akhirnya menjadi sebuah kebenaran. Oman waing, jamok dohita, ditongani partikiatan waing, macai tajam dui mempengaruhi, apalagi ke generasi tak, macai tajam, songon nama sa ditonga-tongani turpuk tahun waing, waduh si Petrus mamerengi. Ngagudang jol magabe lilu, ngagudang jol magabe meragukan Tuhan Yesus. Hola nyaka berita-berita na berkembang. Pengaruh nyaka pada bisuk, manang aka filsuf, junani hati hai. Gabe bui, gudang jolma, ragu, manang gabe lilu, dinggul haporsionala ni marhite, songon guarni minggut ta sadarion. Estomihi. Nomor lapatan say homa,
ali Tuhan pertanobatuan di hami. Dua hal pertanobatuan digabar di sini. Pangatusyon na perjulu pertanobatuan buidui tajah di pasalmen sidau pijujuddo manuara hono di pasalmen, yaitu gunung batu menjadi benteng pertahanan. Gunung batu. Saya homa ali di bata nagabi duluk batu diau. Mulu najulu dalam peperangan, mulu dapot nisada kelompok bukit berbatu, bui mahalaki aman. Ala senjata najulu adalah melalui anak panah do, anak panah. Bui mana berlindung di balik ni batui. Asal nang gabi segai bana. Estomihi nomor 8 gabi pertahanan. Iman kita kepada Kristus adalah pertahanan kita. Padua hon juk dotong dipakai lapatan ni estomihion nagabi pertanobatuan ima ujahan natugu fundasi yang kokoh. Yesus didok di mana batu mamak natugui ninna. Batu karang yang teguh. Nagabi landasan ya fundasi. Marhiti sini do minggu estomihin adi suara hotu hita bahwa keimanan kita kepada Kristus sapersiota majalo Kristus di bagasan harajaon adohot hasangapon nada badiai yang adalah menjadi gunung batu bagi kita, menjadi pertahanan bagi kita. Adilos ihud gabi songon ujahan natugudi di hita fundasi yang tidak akan gampang niumbang gampingkan di pamaho Yesus do hiarong go perumpamaan ni Yesus. Sada halak na pajongjong bagas na di atas ni pasir. Holaro takuju. Dak sa dialiling marokso di mana ninna. Ala niyaha ala dak tugu jahannay. Ali adong do na pajongjok ko bagas na di atas ni batu mamak. Tung rope takuju. Rope haba-haba. Rope banjir bandang. Dang murai banarogo ala niyaha ala tugudo ujahanna ala batu mamak ujahanna ninna marhiti sienido na tinonahon ni apostol Petrus tuhuria na parjului asa gabe hatani de bataso na digobar hodison asa gabe hira palito hapor siote gabe palito takas do di pasal 110 105 hatamido sulu-sulu ni patu jala hati urut di dalakku. Agar keimanan kita kepada Kristus menjadi pelita gabi palito di nahulum. Ala taboto do. Ngulut tadi hasianganon. Gudang gope akahahulumun. Alay ujahan ni hapor syauta Kristus. Ido gabi palito di hita. Manodangi rohata, pikirata, nang dalata. Taboto ma mangulahon. Nahobar tulomo ni rohani di bata. Ala ni tahajong jokom ma tahatidakon. Yesus do raja nasangap jala nabadia. Amin. Martang yang mahita. Muliate ma Tuhan, muliate di hatam na paingoton ngulunami tutu. Songon huriam na parjului. Asaunang di paliddak ragam ni puda ngulunami. Lumubi di partikian namin waing. Nabui manigay haporsion nami, manigay pikiran nami, manigay akaparsauran, do takaragam na di paranguluan non. Alisongon na nido ni hatam tuhat tutu di bagas tikyon na hinatidakon ni napasomi si Petrus na marnida hasangapon hamuliaon ni Kristus na hodo ali Jesus Kristus Tuhan jala haluaon di hami. Ima nagabi ujahan ni haporsion nami Tuhan. Nagabi pertanobatuan di hami. Perlingguman nami. Alelaos gabi palito mainang di pardalanan ni ngulu nami di hasianganon. Asa molo adok piak kahahulumun ni portibion. Alepati uron nima roha
pikiran naksi malolong nami gabi huboto hami mangalakahon salakka nature na Bartolomeo ni Roham. Alania li Tuhan pargugui mahatam na mamakulingi ngulu nami di bagasan minggu sadarion. Rodo hami nang pasahaton 75 li Tuhan naka namasa di huriam dia kalas ni roha nang dia kasih parukil honok pe marsakap doyanakon nami Wahidin boy Gideon marsis sirait neng marhasohotan dohot orwana ria angreini boru marbun ruas ni huriam hagabipi sutoyo on di naneng majalo pasu-pasu parbugason di hari tulu Maret 2023 naneng rok. Saya patulus me Tuhan pasada nasida marhiti holongmu pargugui tuturi akka keluarga na toras na paradehon akka narikot di ulau ni asatung sikop asini Roham pasu-pasum dohot las ni roha jalon nasida. Suak songonido ali Tuhan patupaun ni huriamma pertangyangan dia keganup sektor mamukka siap bulan Maret naneng rok. Sehoma ali Tuhan dapat tulusoni na mangukap roha dohot pikiran nami ima dalam nami ali Tuhan marparsauran di bagasak katam alai lumubi Tuhan lau mangatusi hatam gabi bohal ninang parangulun nami. Soksong ni mali Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton adong donasida nong marsahit nong liling ali Tuhan martaon ali porsia hami homasilihun gugu di nasida li Tuhan maka monakon mulu masa pe parsahito di pamatang nasida asa totongang go partot dion nasida li Tuhan neng hiras jala marningot to nangakaruasmu na dirawat di rumah sakit dohot na di bagas nasida pe mangido mahami Tuhan ape hotangamu naktu nasida mangalehon gugunay baru mamasu-masu akka ubat songoni dohot takaragam ni tindakan ni dokter pe songoni dohot keluarga nang napature-ture nasida li Tuhan selehot tetong benget ni roha asa di bagasa benget ni roha nasida Tuhan lau pature-turehon nasida na ditongani parsahitoni gabi hamamalum may gabi gugunay baru may nang dinasida. Soksong ni maakaragam ni pakubasion si patupaon nami di huria ya Tuhan. Saya patulutsyo maho hobar tulomo ni Roham. Sahat di homa pamuzion nami na upasahat kami kolam mangasahon guarni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita, laos huhu mahita, papungu pilihan tujulu. Yesus rajani uria na porsea na baria sal suguri ma rohaku mangi
Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus upasatami masian na nileomi tu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na hucus di julum pasu-pasu may jala ramoti asahu perhasia kami pilihanon pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhite hite todim asalap putar dahami godang ni silihol-lihom itu hami asalam girgir hami madok mulyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasarani leoni Sa
Alia manami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu, say romaharajaumu, say sau malomo ni roham di bano tongoso na di banwa gijang. Lehon matuhami sadari okanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaurkon madamena tutodim. Maulia tema di Tuhata ala denggado merdalan para minggota di bagasan narianon anggiak manang tubotari pian di udut niak kapaku besion merdala dohok denggan pasahaton namin ang moliati di hita saluhuna di harorota tu bagas joroon songoni dohok akadongan nama dohoti para mingguanon marhite live streaming di inganat tabi sahak matabi tutungatongata selamat hari Minggu. Tuhan memberkati, shalom.
kasih Yesus, penuh hati